Püha Erik elas kuni aastani 1161. Erik oli Rootsi kuningas. Kaitses oma riiki sissetungide vastu Soomest. Muutis Rootsi seadusi evangeeliumist lähtudes ja levitas seda terves kuningriigis. Rajas esimese suure kiriku Rootsi Uppsalasse. Mõrvati mittekristlaste vandenõu tulemusel, surres märtri surma. Ta pole kunagi ametlikult pühakuks kuulutatud, küll aga levis tema austamine rahvahulgas väga laialdaselt. Tema attribuutideks on, mis ajal tapetud kuningas.